Helo, noswaith dda, croeso i Haclediad Pentexal! Hell yeah! Off a chine. Off a roll. Amdani. Croeso i Haclediad Rhif 57, mwy o wybodaeth, negia, mwy o farn, heb wybodaeth. Gan Bryn. Hashtag motto. Iestyn. Hashtag ddim clem ydych chi siarad na. Da ni ma yn ganol yr chwalfa global sef 2017. Da ni yma i siarad am bach o tech, ond rhan fwy ar amser chwerthin ar bethau, yfed booze chip a dal fyny hefo hyn ffrindiau. Tro yma ar yr Haclediad, fe fyddwn ni'n siarad am yr hashtags perthnasol sydd angen i giro terroristiaeth. Fyddwn ni hefyd yn trafod llwyth mwy o bethau ac yn profi bod ni, bod ni yn farn heb wybodaeth, bod ni actually yn gwybod mwy na Llywodraeth Prydain am y pethau yma. Da ni'n mynd i fod yn cael laff ar Google Home now, yn rhoi atebion crap i cwestiynau bobl. Hefyd, siarad chydig bach am digwyddiad yr enw Battle of the Beards, dydw i ddim y person gorau siarad am hwnna, gan fod fy marfi yn really siomedig. Really siomedig. Ond, wrth gwrs, darn mwyaf pwysig yr Haclediad ydy yr agor o'r caniau. Boys, beth sydd yn y caniau heno? Mae gen i beth ydw Easy IPA gan rhywun. Mae gen i fyd Snake Dog IPA a Yellow Pills sydd hefyd yr IPA. Kim dy Bills, Bryn. So mae'r rhain yn rhai dewisiadau newydd, neu hyn ffefrynnau ti'n cracio'r agor just ar gyfer yr Haclediad? Randoms o Tesco dyn nhw. Cyffro. Dwi'n synnu bod ti ddim yn un o'r bobl yma sy'n cael fel curated, fel beer box pob mis, a fel beer subscription service. Mi fyswn ni, ond mae hynny, sy'n angen rwy fi roed ymdrech mewn i'r peth. Mae lot o'r haws i fi jyst mynd lawr i Tesco. Dim bod ni'n sponsored na'n byd, ond dyn nhw siwr i cwrw i ni, byse hynna'n... Hapus. Dwi'n credu hynna'n eitha ethical. Hapus i yfad nhw a deud pethau dam dan efo. Yes. Yng Nghaernarfon, beth sydd yn mynd lawr? Yng Nghaernarfon, mae gennym ni'r dawra. Dawra. Damn. Mae hwnna'n deud dawra. Damn. Be di o? Ond, gen y cwmni enwog na Australia. Dwi'n abod nhw. Ie. Barcelona. So, sut mae gluten-free cwrw yn gweithio? Mae'n hynod o neis. Mae hwn well na'r un arall nhw, dwi'n meddwl. Yr un normal. Yr un sydd hefo yr evil gwenith yn efo. Yr un sy'n cadw chdi'n papin. Dwi'n gwybod faint da ni wedi siarad amdan paleo Iest ar yr Haclediad. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud blwyddyn yma, te. Achos dydw ddim yn fel rhan o tech, mae jyst yn rhan o fel sort of caveman tech Iestyn. Dwi'n bod, mae'n dechnoleg o'n hynod o advanced os ni ddweud. Os maen nhw'n manage o tynnu fo allan o'r cwrw yma, rhywbeth, dwi'n bo. So be maen nhw'n neud y cwrw? Ydyn nhw just yn neud o hefo dim gwenith, beth yw'r llall? Barlus? Yndi, maen nhw'n deud fod o'n dŵr. Good start. Good nawr. Water, barley malt, rice, hops. A dyna ni. Homebrew, dy job nesa, ie? Sgyn i'n amser yna. Check it in. Ain't no one got time for that. Ain't nobody got time for that. Right, barod. Hold on. Let's get Sioned. Wow. Strongbow. Classy mofo. And Cronenberg 1064. That's right, pawb. Dwi wedi push o'r cwch mas I ddyfroedd tyfnion a just I cael Cronenberg o'r fridge achos o'n I di anghofio stash fe fyny. Ond, mae'n swnio'n really nice, ma. Dwi'n tabad yna ni.
Oh my god, dwi'n rili falch bod ddim yn fideo podcast, cos dwi'n newydd tolli'r hanner peint wyac shit erioed. Mae o yn hyfryd, frothy, blasu fel sessions all diar pan ma'n i 16. Nice. Yndan. Ond hefyd, mae gennau backup, achos di'r can ma ddim yn mynd i baran hir, mae gennym ni yr hen ffefryn, ginger wine o Aldi. Yeah! Classing up the joints. Classing up the joints. Ar ôl cael feedback ar Twitter bod bobl wedi siomi yn arw iawn bod fi just yn yfed bag i booze, dwi wedi parhau. Mi fydd na stwff gwell, ond i yn really ystyried agor potel o win coch really nice, a wedyn nes i just meddwl, wel, bys ni'n goffod yfed o'i gyd wedyn, a bys efo'n troi fewn i'r Haclediad dolyg, ain't nobody want none of that. No. Actually, dwi'n meddwl sa'n pobl yn rili mwynhau ni fod hanner bod ni wedi meddwl gymaint ag oedd yn gyda'r amser dolyg. Ydych chi, guys, achos mae'n mis hefyd, mae'n mis tripod. T-r-y-p-o-d. Os chi dilyn hashtag tripod, yr hashtag perthnasol, that is, achos dwi unwaith eto, fel dwi wedi siarad amdano blaen, yn gwrando ar cachlwyth o podcasts o America, achos dyn nhw ddim yn siarad am Brexit a ddim yn neud fi'n drist. A mae'na llwyth o'r heina yn deud fel, dyma'r mis i chi rannu podcasts efo bobl ac i esbonio wrth bobl beth ydi podcasts. Dwi di really trio cael teulu fi fewn iddyn nhw a dyn nhw just ddim wedi, so dwi just yn trio efengylu rwan hefo bobl eraill. A un o'r rhai sy'n really awgrymu ydy un o'r enw Mbimbam, sef My Brother and Me. So, mae'n podcast briliant a mae ar y Maximum Fun Network gan y Brwydr off of Rwle yn America a maen nhw'n really funny, ond yr episod diwetha nath nhw'n neud oedden nhw'n neud o, so tebyg iawn i'r Haclediad, 3 person deallus greu, ond oedden nhw wedi bod yn neud cannabis edibles. Hang on, sorry, hang on. Nes i neud... 3 person deallus, ie, hwnna ddo. Oce, falle ddim. Ond, ie, oedden nhw wedi neud y sioe ar edibles sydd yn hollol so bach o wair yn eich cacan. Dwi genuine yn credu na mae hwnna'n hollol gyfreithlon yn lle oedden nhw? Un o'r states yn America sydd efo mynyddoedd? Dim gwair cae, ti'n Sion am hwnna chi? Gwair arbennig. Cannabis edibles. A hai fi ddeud, safon uchel iawn yr podlediad, ond lot o chwerthin. A Just i edrych glir, da ni heb di bod yn cymryd edibles ar y sioe yma. Da ni nwy mor ffynnu a hynna. Right. Gadewch i ni neidio straight fewn, achos nathon ni ddechrau neud jokes cyn i ni ddircordio amdan yr hashtags perthnasol a fysa ni yn gallu cael y bobl sy'n gwybod sut i ddefnyddio'r hashtags perthnasol i stopio terroristiaeth ar y sioe. A nath Iestyn just mynd, What? So Bryn, cera ni lawr. Wow. I brofi bod ni'n glyfrach na bobl sy'n rhedeg y llywodraeth yn Llundain. So, fel da chi'n siŵr wedi clywed, mi o'na terfysgwyr wedi ceisio mosod. Da ni'n mysio neud yn ysgafn ar hwnna. Ar yr tŷ cyffredin ar Parliament y Llundain. Dwi'n meddwl 5 person di marw ers hyn a rhyw 40 oed wedi brifo. Ac wrth gwrs mae beth ydi, da ni'n dall mwy beth ddigwyddodd, yr dyn o Kent oedd yn gyfrifol amdan hyn i gyd, ac pob wedi ymateb fel mae da chi'n disgwyl pobl wneud yn yr achosion yma. Mae hynny fel nodyn ar yr ochr, sy'n dwi'n byw y Llundain. Ac oedd o'n peth od iawn. Cos o'n i ar y tiwb, fatha, rhyw awr ar ôl hyn gyd dechrau. A blaw bod fi wedi gweld y newyddion, so ni'n gwybod bod y byd i ddigwydd. Ti'n gwybod? Achos dwi'n cofio, hwnna di'r tro cyntaf dwi wedi gweld y feature ar Facebook o fel checiwch bod eich ffrindiau chi'n saff, achos o'n i'n gwybod o ti yn Llundain ac oedd ymrawd i'n Llundain. Ac yna lot o pethau fel, oedd o'n teimlo bach yn creepy ar Facebook fel, rhwng nudge i dy ffrindiau weld ysdyn nhw'n oreit, ac o'n i'n bach fel, ond eto mae o'n dechnoleg defnyddiol falle. Will is actually just fel tangents bach hefyd, o'na rhyw erthigol, dwi'n ar HuffPo, wedi dod i hynny, mae rhywun yn dweud bod, o'n wedi gweld
pobl yn ymateb i check in, make sure your friend is safe. So deud bod pobl sy'n defnyddio'r feature yna'n sad. Dwi'n gwybod, mae'n peth ffach sy'n bod o pobl. Ac bydd y boi mae'n deud ydi, honestly, I don't give a shit what you think. Mae'n anti fi sy'n byw bendraw ar lle byd. Di hi'n gwybod y ffaith bod fi'n gweithio 3/4 milltir i ffwrdd yna. Dim yn dallt lle ma bob dim yn Llundain a lle dwi'n gweithio bob dim yna. Mi oedd hi really poeni bod fi yn ganol hyn i gyd. So, os dwi'n gallu clicio bwtwm a neud hi teimlo'n iawn, fantastic. Fab. I'm going to do it. I'll do it twice. Just in a... Fi ydy'r anti yna. So, fi ydy'r hen ddynes yna. So, She just fel... a bydde, o'n i'n gwerthor, o'n i'n meddwl bod o'n... yma bydd y beth da i wneud, a hefyd mae'n ffordd hawdd cyflym o gadlu pobl gwybod bod pob person yn saff. So, all for it, amdani. Anyway, yn yr diwrnodiau sydd wedi dod ers hynny, mae'n ymddangos bod yr sawl sy'n gyfrifol oedd wedi gyrru neges ar WhatsApp chydig bach cyn iddo fo gychwyn i Rampage. Ac ers hynny wan, da ni wedi cael pobl y gwleidyddion a'r papurau newydd a balli yn dod ymlaen yn ail gynnal yr hen syniad yma bod ddylsen ni ddim cael communications wedi encryptio, neu bod y cwmnïau cyfathrebu yn galluogi llywodraethau cael mewn i'r negesion i ceisio cael gafel ar terfysgwyr. Ac oedd Amber Rudd yr Home Secretary. Sef yr, Oedd hi ar... ysgrifennydd cartref. Oedd hi ar Andrew Marshall ac hefyd ar Sky News yn dweud ddyliau WhatsApp a'r diwydiant technoleg galluogi llywodraeth i cael mewn y negesion yma, a hefyd bod ddyliau pobl fel Facebook a Google neu mwy i ceisio tynnu lawr a snadu fideos y terfysgwyr mynd i fyny ar ei gwefannau nhw. O'n i'n licio front page o Daily Mail oedd yn dweud, we googled how to make a bomb and within minutes we were on a terrorist page. So Elliot, ti wedi gweld hwnna, yes? Mi o'na... nath rwy'n dweud, well, anybody could just suddenly decide to just get in a car and drive into people. It's a terrorist manual. Not really. Chos dwi'n cofio, mae hyn yn tangent arall, sorry Bryn, ond just ar ôl fi gael ymhlentyn cynta fi, oedd o yn ystod fel like a mis cynta ar ôl iddo fo gael ei eni, nath stori really trist April Jones ddigwydd yn Machynlleth, so oedd hwnna di digwydd o fewn 2 filltir, 5 milltir i'n cartre fi, a wedyn nôl awr yn Gaerdydd, trawn i fyny yn ymweld efo nheulu fi am y tro cynta, ddigwyddodd yn union yr un math beth, mi oedd person mewn fan, a jyst dechrau gyrru ar hyd y pafin yn Trelai. So, dwi'n cofio gweld y digwyddiad terroristiaeth ma, a meddwl, oh my god, mae hwn yn ofnadwy. Ond hefyd gwybod, mae hwnna'n rhywbeth ofnadwy sydd just, di hwnna'n yn rhywbeth wyt ti'n gallu fel just rhoi barriers ar pob stryd dyn ni erbyn, ti'n meddwl? Sorry, so dydw i'n mynd yn off o lerwan yn dod? So, yn amlwg beth sy'n digwydd wardi, mae'r llywodraeth yn trio gweithio lle beth yw'r ffordd gorau ymateb i pethau yma, a brad wedi mynd ymlaen. A hefyd mi o'n y stori wedi bod ar cyn hyn i gyd gychwyn, lle o'na pedrwg bod fideos yr grwpiau yma yn dangos fyny ar YouTube, ac yn hysbysebion i gwahanol bethau yn ymddangos gerbronol. So, cwmnioedd enfawr. So, yn amlwg mae yna, ac glywon ni yn ystod yr hacker iaith o Leighton Andrews yn sôn amdan bod rhaid i cwmnïau megis Google a Facebook mewn cyfrifoldeb ar gyfer yr cynnwys sydd yn ymddangos ar ei gwefannau nhw. Be bynnag da chi'n meddwl dan hyn, dwi'n chydig bach rhwng y ddau gamp lle dwi'n deall bod Facebook a Google yn platform cyhoeddi ydyn nhw. Mae'n anodd iddyn nhw fod yn gyfrifol amdan y cynnwys sydd yna. So mae'n angen
i ni wneud rhywbeth, ond be ydy yna, dwi'n gwybod. Oedd Ambrod yn sôn bod nhw eisiau gallu cael mynediad i negesion yma ac cael gweld be o mae'r terfysgwyr yma. A bod o ddim yn iawn bod WhatsApp yn galluogi i terfysgwyr cuddio o ddiwrthyn nhw. Mae hyn yn beth diddorol ddo, chys o beth da ni'n dweud o'r salma sy'n gyfrifol, oedd o'n hyn oed yn yr 3,000 pobl o diddordeb i'r lluodd diogelwch. Mae'r gyrru'r negesion trwy just cyn i pethau mae'n gyd digwydd. Fysa'n gyrru'r neges WhatsApp chydig o liadau cyn o'r gychwyn. Fysa'n byd sy'n nhw'n gallu neud, so nhw wedi bod yn monitro fo. Fysa'n y byd fysa'n cael agmynediad i'r neges na wedi neud. Sgyn WhatsApp ddim yn gallu i roi mynediad i llywodraeth i'r negesio, chos diwm gynnu nhw, mae o'n ar y dyfais am bob ochr. So, mae'r ffôn, y boi yma, gynnu nhw wan. So, mae'n hawfach iddyn nhw cael at y negesio, chos mae'r ffôn yn ei llawn nhw. Mae'n nhw'n cael mewn y cod ac am iawn y dyfais. Dio ddim yn mynd i oed yn drafod nhw. Mae'r syniad wedyn bod trwy roi gwalla mewn i'r crypto yn y dyfeisiadau yma, mae'r unig peth sy'n mynd i ddigwydd ydy, mae'r defnyddwyr, mae nhw efo diddordeb mewn, yn mynd i symud ymlaen i'r platform nesaf. So beth sydd wedi digwydd ydy, mae Ambryd wedi galw am, right, mae angen i ni gael yr allweddi mae gyd, mwyn i ni allu mynd fewn i ffôns pawb. Gai ddarllen allan darn mae di dweud. If I was talking to Tim Cook, I would say to him that this is something completely different. We're not saying open up. We don't want to go into the cloud. We don't want to do all sorts of things like that. But we do want them to recognise that they have a responsibility to engage with government and engage with law enforcement agencies when there is a terrorist situation. We would do it all through the carefully thought through legally covered arrangements. But they cannot get away with saying we are a different situation. They are not. Politician speak? Ond fel, y prif quote sydd wedi chwythu fyny, Bobman, ydy y ffaith bod hi wedi mynd, right, dwi'n mynd i gael y bobl gore ar hyn. So mae hwn yn HuffPo eto, sorry pawb. Rudd indicated that she wants WhatsApp and other social media companies to do more to help the government to catch those planning terror. But it was her suggestion that she wanted help from people who, quote, understand the necessary hashtags that became the most memorable moment of the media push. She said, the best people who understand the technology, who understand the necessary hashtags to stop this stuff ever being put up, not just taken down, but ever being put up in the first place, are gonna be them. So... Rwy'n dach, ydych chi siarad amdano? So basically, so ddyn ni siarad am hyn cyn recordio, ac ddiast fel, be? She just fel... Pam dach chi siarad am hashtags? Mae o'n hollol anhygoel. Y ffaith bod, dyma'r person sydd hefo'r sei ola mewn materion diogelwch diogydol, a mae hi'n credu na basically tag o fe'n iawn sydd yn mynd i achub y byd. Ti just fel... sorry Bryn, o ti'n ganol rhywbeth super tof na? Be ni'n dweud o ti? So, dwi'n wedi meddwl tri peth. Bod nhw'n mynd i wneud bod encryption yn illegal. Yeah. Okay. So what now? Tri possibility one. So, un, i wneud encryption yn illegal. Okay. 2, ydy bod nhw yn... Dwi'n lyfio gwyneb ti. Da chi methu gweld gwyneb Bryn fel, okay. I'm sure my work entails encryption. Yr ail ydy bod nhw yn gwannu yr encryption bod nhw'n gallu cael mynediad iawn iddo fo. Okay. Be di pwynt cael o felly de? Yr opsiwn 3 ydy bod nhw'n rhoi lot mwy o arian mewn i'r technoleg i gallu torri'r encryption. So, yna ydy'r 3 opsiwn. Opsiwn 1, so, mae'r terfysgwyr sy'n plannu lladd pobl yn mynd i poeni am y ffaith bod encryption yn erbyn y gyfraith. So, dweud, oh my god, da ni'n mynd... Felly beidio, ie. Opsiwn 2, gwan encryption i un person neu gwan efo i bawb.
Dyna pe mae'r encryption yn ddau. Mae o'n ddiffyn un set o bobl just mor dda ar hyrich. Dyna trydydd ydy bod nhw'n rhoi mwy arian i fewn i dorri yr encryption. Mae hynna bosib, mae nhw'n... So'n gallu neud hynny, ond mae hynna'n mynd i gostio pres iddyn nhw. Ond hefyd, dwi'n licio, pob tro dwi'n meddwl amdano beth yma, dwi'n trosglwyddo fo mewn i'r byd go iawn. So mae Apple yn creu safe. Mae'r safe efo'r lock gorau yna fo, mae'r passcode yna fo. Mae'r safe yn dwylo'r person sydd yn sy'n bia fo, sgyn y pobl sy'n neud y safe i mynediad iddo fo, sgyn nhw'n gallu i archeogi pobl cafewn i'r dyfais. Dyna mor bosib. Dio ddim fel bod, dio ddim fel bod na yn llythrenol backdoor mewn i safes. Ag os fysa y pobl jyst ddim yn defnyddio nhw. A dyma beth yw'n dod i. Os ys gyn y boi ma stwff yn y cwmwl ar iCloud, amdani, mae gyn Apple yr mynediad i'r data na, roed yr warrant iddyn nhw, geith nhw'r data. Gret, dyna mae Apple yn gallu gwneud. Os yna deunydd ar gweinydd WhatsApp, dwi'n eitha sicr sy'n nhw'n mynd efo'r warrant perthnasol fysa nhw'n cael y data. Dim problem. Sgyn WhatsApp ddim yn nedydd i'r data yma. Mae'n hawddach i'r llywodraeth cael negesu'r y boi yma, achos mae'r ffôn gyn nhw. Mae'r ffôn yn... So'r holl syniad o... Chos dwi'n siŵr bod pawb sydd wedi bod yn defnyddio WhatsApp yn ddiweddar wedi gweld we have end-to-end encryption. This chat is now encrypted end-to-end. So mae hwnna'n golygu, mae'r gwybodaeth yn byw ar ffôn ti, mae'r gwybodaeth yn byw ar ffôn y person ti'n gyrru'r neges iddo fo. Mae gennych chi'ch dau allwedd personol, a mae gennych chi'ch dau allwedd cyhoeddus, a mae'r allweddi cyhoeddus yn cael ei swapio drosodd fel bod chi'n gallu agor nhw fyny. Dydy ddim o'r negeseuon yna yn aros ar weinyddwyr good one chance WhatsApp o gwbl, achos mae rhaid cofio, a dwi'n anghofio hyn bob tro, bod Facebook wedi prynu WhatsApp, cywir? A mae hwnna'n rhywbeth dwi'n anghofio bod, achos mae WhatsApp yn teimlo fel just dy SMS interface di ar dy ffôn. Dio ddim yn teimlo fel bod o'n berchen i neb arall. Ond ti'n anghofio hyn, yn dwi ti? Wrth i ddefnyddio fo. Dwi'n ddefnyddio fo mwy. Fedra i ddim. Mae'r design mor warthus, I can't take it. Mae o bach yn 90s yn dydio. A be di'r bloody wallpaper gachu na? Ac os ti'n rhoi wallpaper dy hun arno fo, ti'n methu darllen y stoff? Come on, Iest. Mae'r syniad bod nhw'n mynd i gael ato. Dwi'n yn gweithio fo. So, mae... Na. A beth ydych pwyntach? Wel... Golli eisiau... So mae'n gwario mwy o bres ar trwy'r torri fo, gret. Mae nhw'n wedi gallu... Ond mae trio gwannu fo i radda na just y pobl dasg am nhw. Da ni gweld bod hynny'n digwydd. Dwi'n cofio beth o'n. Mi wylon ni diweddar efo leak o diweddar WikiLeaks o'r sôn wan bod y llywodraeth yn gallu... Mae'r end-to-end decryption ond really yn amddiffyn y data fel mae'n croesi o un i'r llall. Os i ar y dyfais, that's it, game over. Welon ni yn y leaks ma bod yr llywodraethau efo mynediad reit da a bod nhw'n gallu neud y reit da i cael mewn i'r ffôn ar pobl ma nhw ddordab mewn. A hynny ydy'r pwynt. Doedd y boi ma ddim ar y radar. Doedd y boi ma... Doedd mynd yn y top 3,000. O pobl So beth nhw fod fel psychic? So mae'r unig ffordd fysa stwff ma'n barod sôn am y gweithio di, os ys nhw'n basically cadw chi gada'r pawb yn y lad. Ac y pwynt yna... Mae hynna'n swnio'n just fel y math o beth fysa nhw'n gwirion yn neud. A peth ydy fysa gwan encryption i radda bod nhw'n gallu wedyn gwachod mewn real time yn illa, yn gallu neud. Ond eto, ti sôn wedyn am cadw golwg ar bawb. A fod ni'n gallu creu live fatha Big Brother TV station allan o bywyd a nhw. Fysa hynna'n ffynnu. Ydych chi'n cofio? So dyma di'r pission yn y podlediad lle mae'n troi fewn i fel culture podcast am ffilms. Chi'n cofio gwachod Dark Knight Rises? O bosib yna? Lle mae'n troi allan bod Bruce Wayne wedi cymryd access i fel holl ffôns
pawb yn Gotham City. I creu sôn ar vision. Mwyn ffindio y boi drwg. Wante, na Batman ydi o, a dyn ni'n gwybod, da chi'n dilyn at Maidley ar Twitter, ti'n ma, Batman, detective gorau y byd, bla bla bla. A'r pishin yna, o'n i wedi colli fo, ac o'n i just fel, Batman, wyt ti fel Soviet dictator wan braidd? Ti fel bod i Stasi wan? Wel, ond oedd wedi rhoi mynediad i'r system i'r unig person oedd o'n meddwl oedd yn gallu cael trystio fo'r pŵar yna, Lucius Fox. Sef Morgan Freeman. Yr unig person mae'n ei trystio efo'r mynediad yna. Gyd oedd angen neud oedd i Two-Face, na dim Two-Face, kidnapio teulu fo, sef fod i rhoi hwnna fyny'n hawdd. Anyway, sorry. Dwi'n hoffi cael bat segway yn bob pennod. A wastad. Ond peth ydi, so hynna, mae'n hawdd i ni ceisio... A peth ydi, di Aberod dwi'n meddwl yn credu bod hyn yn mynd i weithio, oherwydd nath hi'n sôn am deddfa newydd, nath hi'n sôn am unrhyw fath o... Mae'n really tarfu fel just, oh shit, well fi ffindio rhywbeth i ddeud, rhywbeth catchy, rhywbeth, fi'n gwybod. Ti'n gweld yr MP arall oedd yn cefnogi hi, na dyn Doris... fi'n abod yr enw na. To help keep our streets safe, we need to rise up against companies like Apple and WhatsApp, who provide space and comfort to terrorists. Whilst tweeting from her iPhone. Oh, man! A so beth sy'n ffynnu ydi, yn yr awr dwytha tra da ni'n recordio hwn, mae Apple newydd ryddhau iOS 10.3 sydd efo Apple File System arno fo, sydd file system newydd nhw, sydd yn neud encryption hydnod mwy anodd i cracio ar i ffôns nhw. So, tata i honna, really, ti'n bo? Fel siarad yn deg cynt, ceir, so mae'r boi ma di mynd efo'i gar a di taro lawr tra bod y bobl. So, fysa banio ceir o gael y hudan llawer mwy effeithiol yn yr achos. Dwi'n eisiau banio ceir. Dwi'n cesau ceir. Ti'n gwybod be? Dwi'n trio reid y beic fi gymaint a humanly posib a dwi dal, dwi eisiau cyrraedd o. Achos mae Caerdydd yn... mae hwn fel yn y bloody adeg Asterix lyn fel, mae'r byd yn cwmpa mewn yn ni, mae'r tôn cwmpa ar ymhenni, mae'r awyr yn cwmpa ar ymhenni. So dwi just like, dydy'r amount o geir yn Caerdydd ddim yn sustainable o gwbl. Ond, rewind, oedden ni'n, beth oedden ni'n siarad am? Na, ceir! Ti yn neidio fewn i beiriant bob dydd sydd hefo'r potensial i fod yn hollol lethal. Mae fel mynd rownd y caru shotgun. So ti'n dreifio a ti'n neud, a mae'r cyfrifoldeb masif mae arna ti nôl olwyn car. A beth yn ni'n gwrando ar y radio, a ti just yn cymryd y gan i tel bod ti'n mynd i aros ar y ffordd. Like, ti'n meddwl bod o'n really spooky yng ngole yr holl stuff ma sy'n digwydd? Bod ti just yn goffa dibynnu ar y ffaith bod pawb arall ar y ffordd yn mynd i ddilyn y rheole, sense na? Mae'r holl beth mae'n gyd, government by consent, so, da ni'n, mae beth mae'n gyd yn gweithio, chos da ni wedi rhoi cenetad iddyn nhw weithio. Mae'r system mae'n gyd yn gweithio, chos da ni gyd wedi cytuno hwnnw i'r ffordd gorau neud pethau. Ffordd da ni'n gwybod, mae reswm dydy pobl yn cael lladd yn gladi, chos mae'r 99.99999% pobl ddim yn fucking nuts. Hwna bedio! So, mae'r rôl yma bodoli, chos da ni'n dweud, oce, mae o'n dwrna, a da ni'n gydaeth, os da ni'n neud pethau, mae'n rhywun yn mynd i ddal ni, da ni'n mynd i colli allan. Mae'r rôl, dyma pa mae'r rôl yma bodoli, da ni wedi cytuno, hwn di'r ffordd gorau neud pethau. O at least, hwn di'r ffordd lliasacio neud pethau. Ac yn y hen dyddi, ti'n gweld mewn ffilms western, pobl yn reidio ceffylan really cyfrym trwy bunch o bobl ac ma'n stampio arnyn nhw a dyna ni, mae'r boi nuts just trio denig i ffwrdd wrth y sheriff neu beth bynnag. Fi'n eitha falch bod ni ddim yn byw mewn westerns, Iest. Fi'n just mynd i roi hwnna allan yna. Ond mae'n mynd i fod yn rhywbeth bob munud yn ni. Ond dwi'n unwaith eto, dwi'n gwybod bod fi'n flash yn ôl i podcasts arall, a dyle fo chi deud Sioned stopio advertisio podcasts arall, cos mae bobl yn gwrando ar podcast ni.
Mae na, yes, dwi'n credu falle na ti oedd wedi fflagio fo fyny, a mae na cwpl yr ail, dwi'n gwrando ar loads o podcasts hanesyddol, ond oedd y ti wedi roed ar gyfer tripod, o ti wedi roed un, lle ti'n edrych ar y persbectif hanesyddol ar fel panics hanesyddol. Ie, mae'n briliant. Be oedd yna? Be oedd enw fo da? Oh, shit! Ti'n gwybod, am y ffôn fi'n Nw'n updateio lawr grisiau. insertio'r enw. Ie. Bydd o'n Check the show yn y notes. link. Check the show notes. Check the show notes, kids. Ond ie, mae hwnnw yn mynd â chdi trwy hanes efo pawb fod ofyn stwff. Mae yna rhywbeth yn oes pawb lle maen nhw'n dweud, fydd hwnna ddiwadd ohonyn ni. Fatha... Hwn yn effernol. Yr un cyntaf dwi'n meddwl nath oedd yn siarad am Sony Walkman, lle oedd gymaint o erthygla yn y papurau newydd a newyddion yr teledu fod fydd o'n ddiawledig, fydd pawb yn cyrraedd rownd efo clust ffona ar ei penni, mae'n cymryd sylw yn neb yn fod yn antisocial ag dyw awyr be maen nhw'n gwrando ar yn effeithio ar eu meddyliau nhw a mae o'n just yn ac oedd na un dinas yn America wedi dweud fod o'n anghyfreithlon gwisgo clust ffona tu allan ar y stryd ag na un boi mynd yn ôl i cwrt. Sorry. Ie, oedd o'n effernol, ond mae'r gyfres i gyd amdan stwff fel hyn. A wedyn yr un arall ydy gweld, am fod mae Trump yn dweud Make America Great Again, mae'n mynd, pryd mae'n siarad amdan. So mae'n mynd yn ôl trwy amser yn trio chwilio amdan adag lle mae pawb yn hapus ac yn fodlon efo yr oes maen nhw'n byw yn di. Ond mae'n mynd reit yn ôl i'r oes lle nath bobl dechrau sgwennu hanes i lawr ac darganfod un o'r pethau gyntaf oedden nhw'n sgwennu ond doedd o'n gret o blaen da. Yn yr hen ddyddiau. Basically, mae'n bastas miserable di bod ar i oes. A sy'n ddim chi go'n calan, ydi ffidio rhywun sy'n di sgwennu, God, my shit ar y funud. Ond mae'n dod yn un ôl at y busnes WhatsApp a Messenger. Ie. A bach yn encrypted, de. Am fod, be nath o dim hen un syth oedd fatha, ond be os oedd y boi ma di planio hyn wrth gyrru llythyra wrth i fet neu rhywbeth, ac fod nhw'n gyrru llythyra nôl amlaen, ac fod nhw'n llosgu'r llythyr ar ôl iddyn nhw dderbyn o. Wel, pa ddystiolaeth gyn ti wedyn? Tywod, da ni'n mynd i cael access i heina i'r llwch, dwi'n gwybod. Waw. Tywod... Na. Dwi'n gwybod, dwi eisiau siarad am Google, am fod, mae'n mynd lawr yr un lôn a tywod fel o'ch di'n siarad am gyna, lle mae angen, podd yn dweud, mae angen i Google a Facebook gymryd fwy o gyfrifoldeb dros, ac yn ddiweddar mae Google really wedi colli'r plot. Pam ti'n chwilio am rhywbeth, maen nhw wedi dod ar peth newydd, dwi'n mwyn siŵr beth maen nhw'n galw fo'n, fatha instant answer box yn y top, dio. So, ti'n gofyn sef o, be di'r tywydd fori yn Madrid, a mae yna box yn dangos i chdi fyny, be di'r tywydd o chi. Ond, mae yna gwestiynau, mae pobl wedi bod yn gofyn teipio fewn. Nw'n ni trio gael clip o'r rhain, actually. Cymlethdod i'r Haclediad, ie? Oherwydd fod... y Google Home i speaker thing nhw, ti'n gallu gofyn y cwestiynau yma wrtho fo, a mae o'n edrych trwy Google search am yr atebion ac yn darllen yr boxes ma nôl, a mae gymaint o'n nhw'n... So fel, y boxes ydy'r top answer ydy fel, dyma ydy y gwir. So stwff o cwra. Un cwestiwn o person yn gofyn wrtho, is Obama planning martial law? A wedyn yr atab yn dod yn ôl oedd, Barack Hussein Obama is implementing Alinsky's rules on a much wider scale. He is using these rules to divide America so that he can cause widespread chaos and panic so he can declare martial war. This is his plan. So mae'r ateb, y top ateb Google wedi dod o right-wing cray-cray. O newstarget.com. O fake news website sydd wedi gael ei, pobl sy'n creu'r llefydd mae gyd. A maen nhw di rhywsyd i chwarae'r system i gael i atebion nhw reit i'r top. Ac mae'n odd iawn pan, ti'n gofyn wrtho fo Google Home, pa
president oedd yn aelod o'r Ku Klux Klan, a nith o'r rhestru rhyw 6 yn nhw i chdi. Mae Google, y peth ydi, mae pobl yn cymryd po pethau ar y we yn wir, dydi? Mor gymaint ydyn ni'n cymryd y pi allan o Wikipedia fatha, bob dim yn wir arno fo, ond ydyn ni'n gwybod fatha, take it with a pinch of salt, ond o leia mae hwnnw dipyn bach yn well na safon Google ar y funud. Haid fi ddeud, mae Wikipedia yn un o'r chydig wefannau dwi'n hollol fodlon ariannu, a dwi wedi deud hyn o blaen ar yr Haclediad, achos bod mi swn i'n trystio nhw dros y Daily Mail unrhyw ddydd o'r wythnos. Ti'n feddwl? Ond, yes, ydy Google di rhyddhau unrhyw statements am hyn? Dyn nhw wedi deud unrhyw beth? Dyn nhw wedi dod nôl ar hyn? One true answer di enw I thing, no. Mae hwnna'n swnio fel boy band o'r early 2000s. So, oherwydd mae Google, y bots ma sy'n mynd allan a sgripio'r we, sydd yn trio ffindio allan, ac wedyn, diolch wir yn cwestiynu, ydy hwn yn wir neu wedi, mae jyst yn ffindio, dwi wedi ffindio'r gwybodaeth ma, dyma chdi. Mae'n eisiau'r un logic tu ôl, dwi'n dweud ti ceri be modd index Google yn neud, so, o'r hen ffordd yr index yn gweithio oedd yn edrych ar, dych chi'n cysylltu I BBC efo'r text news, oce? Mae'na Sioned. Dwi'n really sorry. I need some bows. So, nhw'n rhoi pwyslais ar gair news efo wefan BBC. A so dyna pan modd o'r peth o wedi fyny. So, ydy mynd gret I trio gweithio allan be mae pobl yn cytuno ydy'r peth gorau, ond diolch rili gweithio fa atebion, chos, fatha, mae pobl wedi ffigur allan, wan, mae'r link, rhoi link fyny fel la, mae'n rhyw lembor, lem di glicio yna fo, a di wneud arian yna fo. So, mae'n rhoi y stori bob man, mae'r links mae'n gyd wedi fewn, a pwy bynnag sy'n rhoi Barack Obama mynd I gymryd os yn y byd I gyd, a di wneud siedlod arian ar hynny. Mae'r syniad wedi bod mae'r Google yn gorau edrych ar y stwff mae'n meddwl ydyn nhw os maen nhw'n rhoi y gwasanaeth yma yn tai pobl, mae'n rhaid I nhw wedyn edrych ar beth yw'r data maen nhw'n rhoi I mewn i'r peth yma, sy'n maen nhw'n mynd I galluogi bod ar y tebion o safon, sy'n maen nhw'n mynd I gallu trystio ar gwybodaeth. Chbeth I, nhw sy'n gyfrifol amdano gwasanaeth, fe nhw ffiltra allan yr shit I gyd. Dyn ni'n dechrau gweld o'n ar Facebook, maen nhw'n rhoi I fyny warnings yn dweud, mae hwn yn, mae'r pobl yn disputio bod hwn yn peth go iawn. O, mae hynna'n ddiddorol, cos dwi heb weld hynna. Dwi'n meddwl ti'n gallu reportio. Dwi'n allan I bawb eto. Dwi'n allan I bawb eto, ond mae ar y ffordd. A mae pobl... So hwnna'n helpu lot, dwi'n credu efo... Technoleg yn bodoli, a peth ydy gofyn meddwl di, ond mae rhaid I nhw really meddwl... Fel literatus, mae rhaid I nhw cael cymryd rhywfaint gyfrifol. Mae'r algorithm yn neud rhywbeth, a mae nhw trwy pwysio allan cynnwys yma yn croesi'r ffin wedyn, o ddim yn rhoi gwasanaeth I bobl, ond actually creu cynnwys. Chos maen nhw'n cymryd yr cynnwys ac yn cyhoeddi fo trwy I gwasanaeth nhw. Mae'n rhedeg gwasanaeth e-bost yn un peth, mae actually rhoi cyhoeddi cynnwys yn rhywbeth holl o wahanol. Pwynt yna, maen nhw'n dechrau bod yn gyrraedd, beth ydych nhw'n really cuddiad teolus syniad, na just rhoi platform yn nhw. Maen nhw yn dod i'r pwynt yna wan, lle maen nhw yn gyfrifol am y cynnwys. Wel, pan maen nhw'n trio cystadlu yn erbyn Alexa, Siri, rhain I gyd... Be di o fori? Ta dyn nhw wedyn mae... Be di enw'r dyn arall sy'n dod allan? Un Samsung. Cyn mae enw... Bixby? Bixby, ie. Mae hwnnw'n dod allan dim mercher, dim meddwl efo'r Galaxy S8. So peth ydy Oh my god, ti gael nhw siarad efo'i gilydd. Dwi'n edrych allan mae YouTube videos na rwan. So peth ydy, mae'r un Amazon, mae o'n cysylltu I gwasanaeth Amazon, a mae o'n rhoi mynediad. Dwi'n rili edrych ar y cynnwys. Mae o'n dweud,
So, os ti'n dweud one of the headlines, mae'n dweud, go to the BBC, mae'n tynnu lawr y gwasanaeth. Dio ddim yn galluogi pobl just mynd off ac yn ffidio rhyw shit a just coelio yno fo. Mae Google one, so mae'na plentyn yn mynd i fyny ac gofyn cwestiwn iddo fo. A mae'n mynd i rhaid rhyw ateb gwirion a mae hwnna wedi mynd i dechrau cyfewn i'r pen y plentyn a da ni'n gwneud pwy bynnag sydd yn ar ôl Donald Trump wedyn. Wel, mae hynna'n mynd i ddigwydd. Pam ar ôl fi ddarllen yr erthigol na ar the outline, ond i wir, nes i fynd wedyn edrych, dwi really fed up o Google rhan, iawn. Dim oherwydd dwi'n Apple fanboy na'n byd, ond... Fanboy! Yn y rhaglen dwytha, nathon ni drwy rhestr o stwff na Google wedi canslo a falle. A dwi wir wedi cael digon ses i ar gwefan nhw lle mae profile fi a mae'n dangos i chdi'r holl services ti'n ddefnyddio. A'r unig un dwi'n wir methu cael gwarad o ydy YouTube. Am oherwydd mae yna gymaint o cynnyrchwyr rhaglenni da dwi'n gwylio ar YouTube. Mi fys ni'n gallu gwylio fo heb cael account, ond fys ni'n gorau cofio wedyn o yr holl rei. Dwi'n dilyn a falle, dwi'n siŵr fyna ffordd arall. Os da chi'n gwybod am ffordd arall, please gariwch gwybod. Ond fys ni'n meindio cael gwarad, os licio cael gwarad am Facebook hefyd. Ond dwi wir, dwi'n mynd i ddechrau defnyddio Bing, dwi'n meddwl. Trio hwnnw allan am fis, gan i weld sydd mae'n gweithio allan. Newid o ar iPhone fi ar y computer a falle a just gweld os ydi o cystal Wyt ti di trio, dwi'n siŵr bod ni'n siarad mynd o blaen, like, dwi'n mynd gwybod beth dio fel ar smartphones, just phones dyn nhw rwan ynddi. DuckDuckGo, o'n i'n arfer i'w siarad lot. Ma nhw yn referensio Google do. Dyna. Siom. Ie. Dysgynna nhw'n fatha, dydyn nhw'n defnyddio rhyw algorithm thing i hunan i chwilio, ma nhw'n unnau fod nhw'n referensio Google neu Bing. Ti'n cofio? Mae hyn yn niche iawn. Wolfram Alpha, oedd hwnna fod y big thing, ond hwnna just ar gyfer Sims? Mae hwnna yn data orientated a bach yndi. Mae Siri yn defnyddio Wolfram Alpha eitha dipyn os ti'n gofyn pethau, fatha mathemategol a bach iddo fo. Guys, da ni di bod yn ddofn yna yn y tech yn do. Da ni di bod yn ddofn. Llyn ni wneud quick mensh o cysadleuaeth neu digwyddiad Battle of the Beards. Bryn, wyt ti di bod yn edrych ar hwn? Cos mae hwn yn rili ddiddorol, ond eto bach yn problematic, ond yn rili ddiddorol. So mae'n digwydd, wel, dydd iau. Mae'n edrych fel, So, digwyddiad sydd yn edrych i godi arian ar gyfer... Sa'n gwneud, mae'n mynd i fod yn cael cyhoeddi ar ôl i'r digwyddiad mae bod. Get on the case. So mae hwn wedi digwydd, oedd yn rili llwyddiannus. Mae di newid y byd. I godi arian ar gyfer CALM, mae o Campaign Against Living Miserably, sef... Eto, da i mynd yn ddofn eto ar siarad. I know, sorry. I trio codi ymwybodaeth o dynion ifanc. Iechyd meddwl, dynion ifanc sydd yn cymeryd bywydau hynna'n. So mae yna achosion ar y funud lle mae dynion ifanc yn cymeryd bywydau hynny, mae bywydau nhw'n mynd i'r lle mae'n teimlo sgyn nhw'n dewis, ond... Mae'n frawachus achos mae'r ystadegau yn dangos bod hynna'n laddiad yn un o'r pethau, neu os nad y prif achos o golli dynion ifanc ar hyn o bryd. Oedd hwnna'n rili frawachus i fi, achos o'n i ddim yn ymwybodol hyn o blaen. So mae suicide 11.9% deaths per 100,000 people. Northeast has the highest rates. Mae 78% o'r bobl sy'n llan hyn yn dynion. A'r pwynt ydy bod nhw'n trio codi'r ymwybyddiaeth bod yn iawn i
dynion mynd ac ceisio cael help iechyd meddwl. Bod nhw'n gallu... Mae'n athebyg mae oherwydd fod ma'n rhy... Be dra'n mynd i ffynu help, dwi'n rhy falch, dwi'n ddyn, dwi'n gorau fod yn gry. A trio cael o'r wrth yr syniad yma bod rhaid i dynion... Bod i'n wendid mynd i trio ffidio help ar gyfer. A dwi'n siarad o brefd yn hyn, bod i'n bwysig mynd i trio cael help. Fe dydd pobl i'n copio... Mae'n iawn bod chi'n methu bod pobl yn straffaglu'n copio. Mae'n iawn i troi at pobl yn dweud, dwi angen help. Mae hynny yn y peth call, mae'n y peth iawn. Mae eisiau chi wneud os bod chi'n teimlo'r ffordd na. Mae'r syniad bod ni'n gorau straffaglu a rhyw sydd fod rhyw stoic ar gyfer y peth. Mae'n hollol Diolch yn wir, diolch ddim yn wir. A dwi'n gofyn i chi, os da chi yn teimlo Bela, please just siaradwch efo rhywun. Mae'r Sams yna, mae Cam yna, just triwch, please, bendith chi, just please, gofynwch am help. Na, mae'n holl wyt. Da ni'n trio cael bod yn ysgafn iawn fan hyn, ond da ni wastad yn ymwybodol, y rheini sydd yn gwrando, just, os oes na rhywbeth bach yn gallu, just tipio ti i ddeud, na dwi angen yr help llaw na, dwi just angen rwy'n i fod o fi trwy hwn. Dwi'n credu os da ni'n gallu just helpu un person, bys hwnna'n briliant. Mae'r digwyddiad Battle of the Beards ma'n yn rili ddiddorol, achos ddoth Carl Morris ymgyrchydd blaen llaw i ni, a hwn yn sylw ni, ac yn dweud, wel mae hwn yn ddigwyddio, dydy hwn yn excludio bobl, achos maen nhw'n galw fo'n Battle of the Beards, digwyddiad technoleg ydi o, ond y mwyaf ti'n edrych yno, achos mae oedd cael wedi esbonio ni na menyw sydd wedi trefnu fo, a yn edrych wedyn, dwi ti ddim angen barf, wyt ti'n llythrenol yn gallu gwisgo'n ffals i ddod i gyflwyno yn y digwyddiad yma, so ni'n mynd, cool da, mae hwnna wedi clirio fyny lot o bethau, achos dwi ddim yn excludio menywod rhag cymryd rhan o'n fo, rhan o'r codi hwyl i godi arian o ddo. Merch nhw Stephanie Locke sy'n gyfrifol am trefnu fo, ac all power to amdani. Mae wedi bod yn neud am. Mae'n waith da, mae'n codi arian at achos hollol angenrheidiol. A dweud, gwefan ar gyfer Cam ydy thecalmzone.net. Mae yna bod math o... A campaign against living miserably. Mae hwnna'n just... Rhaid gweld arwyddion nhw gyd o gwmpas trefi a falle. Mae nhw'n as da chi angen help, please, just gofyn i chi, please, just gofynwch amdano fo, neu just i chi ofyn amdano fo. A mae'n iawn i chi ofyn. Dwi'n meddwl dyla Amber Red mynd iddo fo o 10 munud wedi 10 tan 20 munud 11 mae na sesiwn ar hacking the SQL server. So, lle dyle hi droi fyny hwnnw ac trio... Mae'n briliant, mynd o fel hollol clueless i fucking crack hacker. O fewn, like, hanner awr, like, done. Fi deployo WordPress i hardened Linux servers. Booyah, mofos! A wedyn, ond fe na sesiwn ar ôl amser cinio ni ddod â hi nôl lawr thinking securely. So... Hey, Bryn, ti sy'n ei hwnna? Sioned, ar ôl sesiwn yna, am byrod bydd y dallt y Hashnods Perthnasol. Yr Hashnods Perthnasol. Jeebus! Ti'n gwybod be? Does dim point, right? Chos o'n i'n darllen Twitter strings. Dwi'n really licio... Mae lot o bobl yn cyhoeddi darnau eitha hir mewn Twitter strings rwan. Mae hwnna'n ffurf newydd dwi wedi gweld yn ddiweddar. So pawb jyst wneud. So the string ma fel tia hanner cant yn negeseuon. Could have been a medium post. Ond ti'n ma be, oedd darllen o trwy'r app, o'n i just fel, actually, yeah, ti'n ma be, cymau hwnna. Just mynd ati trwy timeline o be mae'r FBI yn gwybod am gysylltiadau Trump a'r Llywodraeth Trump hefo Russia. A, oh my god, achos o'n i'n goffo pinsio'n hyn am bob hyn a hyn, achos o'n i'n mynd dwi mewn episod o Homeland, achos
fel na ddo'n teimlo, achos mae'r stuff ma yn fel Woodward and Bernstein grade shit. Ti'n ma, y stuff yn ei darllen bore yma... Follow the money. Follow the money. Oedd o just fel, like, boy, ex-MI6, head of Russia desk, oedd o wedi gwneud dossier ar fel y cysylltiad Trump yma. Oedd o wedi gwneud rhan fwy yna fo am ddim fel rhan o ddim gwaith oedd o'n gwneud, achos oedd o fel, mae hwn yn really poeni fi. A wedyn, mae'r holl stuff wedi dod allan. A mae un o'r cysylltiadau oedd gen fo yn Russia wedi'w assassinatio. A mae'n swnio fel bod fi jyst yn ratlo hwn allan fel stori. A dydy ddim, mae'n fywyd go iawn i rywun. A mae'r ffaith bod fi mewn lloft yn Grangetown Caerdydd efo access i pretty much be oedd gan y guys oedd yn ymchwilio Watergate, oedd hwnna'n chwythu fy meddwl bach pitw fi bore yma. So, os yna unrhyw beth da yn dod yr haclediad yma, y ffaith ydy bod gwybodaeth yn dod yn mwy democrataidd, a bod ni yn gallu, bod na bethau'n gallu, ymgyrchoedd yn gallu codi o hyn. Raw! Rage against the dying of the light. Neu rhywbeth. Dylse ni wedi meddwl am ryw farddoniaeth Clara Aidd. Sioned. Mae gen ni un tamad bach ni, allan ni'n cael fatha, mae'n rhyw beth... It's like, don't cross the streams, Sioned. Mae'n beth undeb, mae rhaid i ni croesi'r lle. Da ni ddim yn cael twtio barddoniaeth. Demarcation. Dwi eisiau dod fewn yn really quick. Yes, wyt ti wedi managio mynd trwy'r rhestr hirfaith o stuff oedden ni wedi deitha ti watcho cwpl o rhifynnau nôl? Be oedd nhw? Oedd gen ti the yes rest o dda. A oedd just the yes rest o fel rei. Wyt ti wedi gweld y stuff mae gyd ar Netflix? Wyt ti wedi gwrando? Dwi'n mynd cofio be oedd nhw. Ond dwi'n cedi sy'n ni'n gorffen off. Nath ni sgwyn yn y lawr yr roed, fe dwi'n cofio. Sy'n ni'n gorffen off efo rundown o stuff hwyl. Dwi'n mynd i gesio bod o heb. Na. Cos ti'n mynd cofio be oedd y Cos mod i bod yn gwneud i Deian a Loli neidio trwy cestyll Lego yn shit. So, be ti'n mynd watched? Fe ddim cofio. Be ti'n mynd watched yn ddiweddar te? Nw'n ni gorffen off hefo fun stuff a awgrymiadau. Fi newydd ddechrau gwylio Silicon Valley. Mae o'n funny de. Ar be mae hwnna? Dewch chi wedi gweld Silicon Valley? Na, dwi'n hwnna am startups a cymryd y piss allan o startups. Yndi, mae o... Ti licio yr un... Beth yma, Big Bang Theory, dweud? Reit. Gallai fynd yn trwy Big Bang Theory. Nes i licio'r gyfres gynta, a ni'n meddwl bod o'n absolutely pee in the pants, hilarious. A wedyn nath o just dechrau mynd yn shit a dwi'n di gwachod os hynna. So just i dorri ar draws. Mae nhw wan am creu cyfres Sheldon. Baby Sheldon. Iawn, ti'n meddwl bod hwnna... Dwi'n gobeithio bod nhw'n neud o fel... Bod o ddim yn fel cymryd y mic o fel kind of spectrum autistiaeth-y kind of... Fatha nath nhw efo Joey ar Friends. Spin-off Joey. Ond fel... Dwi'n gobeithio bod o'n sensitif o ran... Ti'n nhw'n mynd i fod Sioned. Dwi'n mynd i'n gwybod par un di Sheldon. Yr un super-duper clyfar sydd ddim really'n socially aware. Narrow it down, Sioned. Narrow it down. Dwi'n meddwl oedd ar Roseanne. Fi newydd sylweddoli bod fi wedi disgrifio like 3/4 y cast. Dwi'n sorry. Sorry, just i bod bod, dwi wedi dod i fyny efo'r llun ar y ffôn a dangos hwnna i... Ydy dangos y llun. Okay, sorry. Hell, Sioned. Sorry. Anyway, Silicon Valley. Silicon Valley. So mae hwn fwy, dos am canned laughter ar hwn am byd fel e. Ond mae ar Sky Atlantic, dwi'n meddwl mae o, ond dwi yn gael o trwy talu ffeifar am Now TV ar y boxy thing. Ond basically, cymryd y piss allan o startups yn San Francisco yn y Valley ydi o, lle mae o'n... Mae nhw'n cydnabod fod na gwmnïa fatha Apple a Google allan yna, ond mae o'n based rownd gwmni di cael ei wneud i fyny o'r enw Holi, a wedyn mae na foi arall yn dechrau cwmni o'r enw Pied Piper, ag mae ei logo fo, tybod, y boi y Pied Piper efo flute stick yn ei geg o, mae just pethau bach fatha, lle mae pobl yn dweud, that looks like a guy sucking dick, tybod,
mae gyd mor berthnasol i'r un oes ni, ac dwi stopio gwylio fo, dwi wedi mynd trwy 6 yn y 2 noson dwytha, rhywbeth fel la, mae'n mor dda. Ie, mae hwnna'n swnio fod rhywbeth sy'n actually eitha fewn i, dwi'n credu. Mae hwnna good tip. Ie. Dwi newydd bachu sôn am fel pethau sy'n berthnasol i'n oes ni. Fi newydd neidio fewn i The People vs O.J. Simpson ar Netflix. Ie, mae hwnna'n bookmark. Ie, mae'n bach o bonkers, achos o'n i'n fel 12 neu rhywbeth pan oedd hyn i gyd yn digwydd. Ac oedd, a dwi'n cedi bod mae'n ngwri llawer mwy gwybodus ynglyn â stuff gwleidyddiaeth America nag ydw i. Ac o'n i just fel, so oedd hi'n fel episode 10 rhywbeth, so, diolch yn gael get away fo na, achos nath o definitely neud hyn. Ac oedd fel, ti ddim yn cofio hanes? Ti ddim yn cofio? A ni just fel, na. So ma fel, spoiler hanesyddol, mae'n cael get away fo, ac o'n i fel, fuck. A wedyn, y mwyaf ti'n edrych yna fo, y mwyaf ti'n gweld yn y cyd-destun enfawr, hanesyddol, hiliol, just mind-blowing man America, a mae'n rili agor llygyd, yn enwedig yn y cyd-destun o beth sy'n digwydd rwan, bod ni'n mynd trwy oes arall o hynna ar hyn o bryd. So hwnna, ond dwi'n credu bod hwnna'n newydd nac yn groundbreaking, oedd just yn rhywbeth o'n i wedi pigo fyny a di meddwl. Oedd ar y BBC, doedd, blyn dwytha. Ie, a glywes i lot o ffys amdano fo, mostly achos oedd achos Robert Kardashian oedd Ross o Friends. Ie, dwi yn benderfynol, os dwi'n mynd i ddisgwyl i bobl eithaf fi, mae beth yn dda, cyn i fi ddechrau gwylio nhw, oherwydd noson o blaen oedden ni'n gwylio The Replacement ar BBC, ac yna di beth cynta i fi wylio, real time fel oedd o ymlaen, ac gymaint o siom yn y diwedd. Na fe o, dwi'n mynd neud teledu byw eto, na ni, just ffeindio allan os oedd o werth i weld, a wedyn wylio fo wedyn. A beth ti'n gwachio, Bryn? Iron Fist. Yr sioe mwyaf diflas mae Marvel Netflix di wneud. Ie. Dwi'n mynd i wylio hwnna. Dwi wedi clywed, mae pawb yn dweud fod o wael sy'n da. Mae nhw'n aros y ffyddlon i'r deunydd greiddiol, gret, ond di'r Marvel hyd yn hyn heb di really dangos bod nhw'n teimlo bod nhw'n gorfod aros yn hollol ffyddlon i'r deunydd greiddiol. Mae nhw wedi newid lot o gymeriadau, newid lot o'r straen o falle. Ydy, mae o'n weddol diddorol, mae rei o'r ymladd yn diddorol ar y ffordd stael. Dwi'n teimlo mor visceral a Daredevil, dwi'n teimlo mor dywyll a Jessica Jones. Dwi'n teimlo mor cool, dwi'n teimlo mor sort of fatha pwerus a hyderus a Luke Cage. Mae o'n just yn Dwi'n latha bod o'n clicio. Mae lot o... So yn spoilers anferthol, by the way. Mae'r spoiler claxons yn mynd off dda dwi'n i be. Mae... Yn y Daredevil, oedd y hand yr baddies yn teimlo fatha bod nhw beryglus. Oedd nhw fatha rhyw supernatural enemy ar gyfer Daredevil. Ond yn hwn, mae'n teimlo fatha bod nhw just fatha rhyw gang o... thugs dyn nhw, dwi'n teimlo bod nhw'n berig o gwbl. Dwi'n gwybod mae hyn totally crasio fewn yn y tŷ Bryn. Dwi'n newydd fod yn gwrando nôl dros episod o Zod Show Me Magic. Yeah. So, cwbl o boys o cymoedd, maen nhw'n ffantastig. Mae gen nhw podcast comics o'r enw Zod Show Me Magic. Cwbl o ffrindiau boys o'r cymoedd, so Paul a Rhys, maen nhw'n neud podlediad comics, cos mae Paul just yn fel encyclopedia sy'n cerdded am comics. A mae Rhys fel yr gateway person fewn iddo fo. A maen nhw wedi gwneud rhifin yn edrych trwy fel edrych ymlaen am stwff, chos dyn nhw wedi gwneud yn y step yn bach, ac oedd nhw yn cael yn yr un sgwrs amdan. I always thought the foot were ripping off. Now, I always thought that like Daredevil and Iron Fist was ripping off Teenage Mutant Ninja Turtles. And now my mind has been blown because it's the other way round. Yeah. O peth i, yn Iron Fist, o'n teimlo dda gang o fatha'r Cobra Kai. So basically, a bad guys in Karate Kid. Yeah, a ti'n fatha, yn Daredevil, ti'n fatha, maen nhw fatha rhyw supernatural force, maen nhw rhyw good versus evil fath o shit yn ymlaen. Yn Iron Fist, ti'n fatha,
police force efo igon o gynnau gallu cymryd the hand allan. Dyn just ddim digon scary. Gyn ei podleidiadau. Yes, be ti wedi bod yn gwrando ar? Comedy Bang Bang. Sef Bryn Scott Ockerman. Mae'n cyfweld ar ryw berson of note, dyda. A maen nhw'n cael improvisers I fewn I fod fel guests ffug. A cael bach o hwyl fel efo nhw. Byrfyfyrio Bryn! Mae'n ipyn o hwyl. Mae'n arall ar nhw Spontaneation with Paul F. Tompkins. Sef, mae o'n cyfweld a rhywun. Maen nhw wedyn cael... Mae'r gwestai o'r rhifin cynt yn gadael cwestiwn i'r gwestai nesaf. Mae'r cwestiwn yna yn sbardun o ryw fath o sgwrs rhwng Paul F. Tompkins a'r gwestai ar y sioe. Mae yna improvisers wedyn yn gryndo i'r stori yna ac yn cymeryd ysbrydoliaeth o'r sgwrs ac yn creu stori di selio I ryw radd ar y sgwrs. A mae'n gyd yn cael sgorio'n ddiw gan rhywun ar piano. A mae'n hollol wych. Si credigrwydd? Mae'n ipyn o hwyl. Mae'n gret o beth i'r dwi. Mae rhywbeth arall i'r nhw The Illusionist. Brilliant. Sydd hefyd o wych. Mae'n un o America nhw Throwing Shade sydd yn dyn hoio a menyw sydd yn maen nhw'n trafod yr tagline ydy discussing the issues that are important to gays and women and treating them with much less respect than they deserve. Mae o'n hollol wych o beth i'r ydau. Ydy o fel Will and Grace, the podcast? Type thing, yeah. Mae nhw'n just a sôn amdan fatha nhw'n sôn lot amdan bod ar y march yn erbyn Trump, nhw'n sôn amdan y stwff o'r Oscars, a just bod math o bethau fatha dwi'n cwrdd I byd I mynd o'n fod serious, ond eto maen nhw'n dal yn hefyd. Mae'n fatha rhyw balance diddorol rhwng Ti'n fe, mae hynna'n syniad good call. Quite fancy. A mae gen nhw, be mae'n galw, the shade list. So, os mae nhw rhywbeth sydd yn throwing shade ar rhywbeth, mae nhw bod yn gas at fo. Neu, so mae'n fatha... Mae'n ipyn o hwyl i'r yndo. Mae'n werth dweud. Ffrind I mi o America dar I ddeud I fi amdana fo, ac oedd I dweud, mae'n gadael I mab 11 hi gryndo iddo fo, and I dweud, you're going to think, like, I'm the worst mother ever letting my son listen to this. And they, no, I think you're the best. This is amazing. So, yeah. Paid, dwi'n gadael I Llew sy'n bedwar Watched Avengers sydd yn 12A. Good call. A wan mae Llew just yn obsessed efo Hawkeye. Hawkeye di fel ffefryn fo o'r holl peth. A dwi'n meddwl, mae hwnna'n dewis really cool. Mae rhaid I rywun licio Hawkeye. Ti'n meddwl be? Hawkeye fel super ffefryn. Ond os ti'n watched Avengers Age of Ultron, Hawkeye di'r cymeryd gorau yn hwnna. Mae gen Hawkeye teulu, mae gen amddiffyn I deulu, mae gen o teulu bech, mae'n fucking... Bloody Ultron. Be oedd iawl oedd o'n neud yn codi'r ddinas na I fyny? Just showing up. What's that about? Come on. Showing up. Hey, nath plan Ultron ddim pasio'r yes test. Fucking hell. O'n i'n just fatha, oce, da chi ddim yn rhy bell, man. Oedd Joss Whedon hyd yn oed ydi... Sut mae'r carffosiaeth yn gweithio? Be di'r deal efo hwnna? Mae hwnna yn un o'r unig Marvel movies dwi heb watch y dwywaith. Dwi'n credu bod fi angen mynd nôl a mynd, oce, so sut mae hwn yn gweithio. Reit, da ni'n mynd I gloi efo rhywbeth really hwyl, super fun, awesomeness. Bod y Switch wedi cyrraedd ti Iest. Oh yeah, mae'n pasio'r yes test. Yes! Oh, tydi o wir. Go on te. Mae'n pasio'r map test hefyd. Ie, ond tra oedden ni off yn trio achub holl files Bryn, o'n i'n cael stori o fel sut oedd y Switch actually di cyrraedd. Oedd hi fel boradolig. Ie, yn ôl y sôn, oedd hi'n... ma nhw'n eitha anodd I cael gafel ar. O'n I di meddwl eich fod hyn yn mynd I ddigwydd yn fyma, yn Gynarfon. Fod, pwy sydd I glwad am y Nintendo Switch yn Gynarfon. Come on. Ond mi nes I ordro fo flaen llaw heb adael i'r mab wybod am fod oedd yn prynu fo efo'i bres fo'i hun
a fysa fo'n talu fi nôl, os ni'n ordro fo, ond doedd o'm yn gwybod ni di ordro fo. A wedyn nes i ddeud fo, wel, eich a fydd na un yn cyrraedd fori, dwi'n gwybod, mae'n dibynnu, os da ni fod i gael blaenllaw yn meddwl amdano fo, ac wedyn mi nes i gael o a gadael ar y soffa, ac mi welis i o'n dod adra, ac yn edrych fewn trwy ffenas, a'n dechrau neidio fyny glawr ac yn gweiddi, mae yna, mae ar y soffa, mae rhaid i gael fewn i'r tŷ. Ac o'n i'n methu coelio, dydy o'm yn fachgen sydd yn mynd dros ben llestri pan mae o'n gweld pethau falle, mae'n jyst dweud, o, hwnna'n iawn, ia. Ond oedd o wir wedi cynhyrfu. Wow. Bless. Ac y peth ydy, mae o ran lwmp o dechnoleg, mae o yn wych, mae o union, dwi'n meddwl, be oedd Nintendo isio ddod allan, lle oedd o yn hytrach na fod ti'n fod y 3DS, a fod ti efo dy Wii neu dy Wii U neu be bynnag, consol ti, consol mynd efo chdi, mae o'n gweithio'n berffaith fel un ti'n gallu defnyddio ar dy dyledu a eista ar y soffa chwarae, ac un ti'n gallu mynd, oedden ni di mynd â fo i'r Eisteddfod dydd Sadwrn, ond oherwydd o'na exclusive chwarae demo o Splatoon yn streamio ar yr adeg yna, ia. So oedden ni'n chwarae hwnnw, ond ia, mae'n solid, mae'n gweithio mor dda. Ti'n mo be, am unwaith, a di hyn yn digwydd yn aml, dwi actually wedi cael hands-on ar y tech ma, achos oedd Osh yn mrawd wedi gael heibio fo ein fo, ac oedd fel, kids just fel, oh my god, Uncle Osh, ma hwnna'n amazing. A dwi'n gofio, a just dal y controllers, ond nhw just fel dwdins bach yn dylaw di, ond os ti'n teimlo fel gall ti'n neud unrhyw beth hefo nhw, a just checkio'r llun i teli ni, neu cario fo, fel really oedd yr actual handheld profiad anna fo yn really cool. Oedd o ddim yn teimlo fel, oedd o'n teimlo fel, ti'n gwybod fel tro cynta ti roed i gweld fel Game Gear neu rhywbeth, o ti fel, fuck yeah, mae hwn yn cool as. Oedd o'n teimlo fel na, ond oedd y sgrin ddigon mawr bod ti'n teimlo yn, bod ti'n cael y signo fewn iddo fo. Ie, a dydy o'm yn amharu fo chwaith oherwydd fod o'n ar ei pobol mewn, oherwydd na just mond 720p ydy'r sgrin sy'n arno fo, ond mae o yn hen ddigon. So, mae o cystal a edrych ar iPad neu fe bynnag tra ti chwarae fo. Ac mae'r plant dyddi yma, maen nhw gyd yn gwylio YouTube a bethau fel la, a ti'n gweld y ffordd mae teledu mynd fod y generation yna sy'n codi, ac o'n i'n gofyn fo, mae gen ti ddigon o bres o yma i blynu PlayStation 4 neu Xbox One S, yr rei newydd, y PlayStation Pro, ac oedd gynna fo ddim diddordeb, mi oedd gynna fo flwyddyn dwytha, ond nath hwn ddod, ac gynna fo, oedd i feddwl o fatha, fedra i fynd â hwn i chi bynnag dwi isio, os i'n rhaid i fi just gadw fo o dan y teledu, mae hwn yn gallu dod efo fi, ac na fo, oedd yn sold, so, a mae'r ffaith ydy fod Zelda yn sefyll fyny fatha un o gema gorau erioed di gael ei wneud, yn rhywbeth, maen nhw'n lwcus fod nhw wedi dod allan efo rhywbeth mor fawr a hynna. Mae'r gêm sy'n cadw chdi yn stuck. Mae'n sgolch eisiau gwely nos adon, hanner di 3 yn bora eisiau gwely. O'n i just trio cyrraedd i deml ar ola. Dwi'n mynd at i nôl i fel, wyt ti a gynna'n rwan ar yr un un kind of level o fel, nôl i plentyndod o beth. Massive. Yn union, mae'n crazy, tywod, am fod dwi'n cofio cael y Nintendo gynta, lle dwi'n meddwl na fi nath dal amdano fo, ond dwi'n siŵr, am fod dwi'n cofio fod yn Woolworths Bangor, a faint oed o'n i da, 10, o gwmpas 10, 11, agos at oed y mab, ag yr un efo Teenage Mutant Ninja Turtles oedd o. Massive. Ond oherwydd oedd hi'n amser dolyg, oedd ni'n cael agor o tan diwrnod dolyg, so gath o'i rapio a reid o dan y goedan
tan diwrnod, ac dwi'n siŵr oedd hi 5 diwrnod cyn dolyg, oedd o'n eistedd na dan y goeden, ac o'n i'n berwi, a dwi'n cofio, nes i agor y tab, am fod pan oedd, o'n i'n gwybod dad yn yr ardd neu rhywbeth, o'n i wedi agor y tab, ac o'n i wedi managio agor y bocs, sleidio fo allan, a just gafal arno fo yn fy llaw. Ac wedyn sleidio fo nôl i fewn, a cau o i fyny eto. Oh my god! Oh my god, so mae gen just i'w randawyr i gyd, mae na olwg yn llygyd i Iestyn. Dwi'n rhywbeth i gweld golwg yna. Mae'n sgleinio. Mae'n edrych fel cymeriad manga. A mae'r Switch wedi dod o hynna nôl, a dyna dwi'n meddwl, o'n i chwilio amdan pan nes i gael y Wii a Wii U. Ma' nhw'n dda, a mae'na games anhygol ar y Wii U. Y teimlad yna nôl i ti o cael y consol gyntaf na. Na, ond oedd cael y Switch, pan oedd y gyrraedd y swyddfa, nath o ddod i, a nes i agor o, ac tywod, am fod na cynnan oedd i fod i agor o, nes i wneud rhywun beth, nes i sleidio allan yn ar y deg, a distrych yna fo, a just reid yn ôl, so fos a neb yn gwybod fod dwi wedi agor o. Dim tripod i cynnan, diolch Na, ddim yn cofio. Ond wrth gwrs, nhw'n ni roi shout-out i podlediad fideo 8, achos nhw ydy Games Nerds, yr pod scene Gymraeg. Undeb, ie. Ie, mewn undeb mae'n nerth, so maen nhw... Cofiwch, os da chi eisiau fod yn ffrindiau, os gynnach chi Nintendo Switch allan yna, gadewch ni wybod am fod wedyn fydd gyda fi, pan fydd na games Mario Kart online a falle yn dod diwedd mis, fydd ni chi chwarae online efo heina, felly. Dwi dal yn deud, rai, dwi'n deud hyn bob pennod dyddi yma, mae'r Wii gyda ni, mae Mario Kart just ar y Wii, like 10 mlwydd oed, mae'n hawdd, if not yn hun na hynna, dal, just brilliant. Just hollol, oesol, gameplay oesol iawn. Okay, so oedd hwnna yn ddiweddglo eitha positif, dwi'n licio meddwl. Da ni wedi mynd lawr i'r entrychion gwleidyddiol, a da ni wedi dod nôl fyny. Dwi wedi manager cnocio can o Cronenberg ar hyd y llawr, ac oedd Bryn wedi torri GarageBand. Os da chi'n hapus boys, dyn ni'n hapus i ddeud nos da am rwan. Dyn ni yn ddiolchgar iawn i Aled Mills am ylygu. Cwr Aled. Diolch yn mawr, iawn. A mae'n rhwg iawn mawr gen i Aled am yr beti am gorfod delio efo rhywun yma. O'n i ffeindio rhyw feddalwedd arall yn rhywle. Fydd o'n gret. Diolch yn fawr i pawb am wrando unwaith eto. Bas ni'n mynd o hablo amdano chi 5 o bobl sydd actually yn teimlo fel bob mis, so ni'n rili diolchgar i chi am sticio ni yn eich clustia chi, a mi welwn i chi tro nesa. Ta-da!